Kadangnyo ayah. Tu beli padang di mano ya kemarin? Padang. Apa? Iyo, ngapo beli di situ? Nen kah, nen kah, nen kah, nen kah. Iyo. Mama melok mama muka. Ha. Iya. Aku biasanya ada daun singkong. Jadi kaki. Aku dak minta, coba tadi diliatin. Terus request, request minta bumbu rendang. Capek dari mano ngos-ngosan? Oh, habis tapi ya. Jadi ya. Betingan. Sudah belum? Alhamdulillah, guys. Beres, guys, makannya.